2, 3, let's go. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to go every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Love is in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. All I know, you're where I wanna go. You're what I need, you never lie. So I want you to know that I can't find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 3, let's go. Clap, clap. Sige, marhayda pagkaaga po sa Sendo ka Boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Clap, clap. Aldaw na kita ngunyanin da Sabado, Pebrero 8, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, sa lado teknikal yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo. Minabuil tadigdi sa programa Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programang ini. Onyan da aldaw nin Sabado. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po sa mga may birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo ka Boss. Sa may mga kamatian, get well soon. Tagabos na mga nakatutok na ngunyan sa satuyang programa, good morning po sa Sendo ka Boss. Welcome na digdi sa 1FM 88.3 sa Birikan Kansendong mga FM dial, sa cellphone, sa radyo. Good morning po kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamati na anuman na kanipisilan sa sendang mga hawak mentras po nakantabay digdi sa 1FM. Sige, so anyway, diro-diretso na kita digdi sa satuyang programa ngunyan na pagkaaga. Ano po ang satuya na mga pagrulayan ngunyan? Sige. Ta ikukwanta. So pasalamat po kan sa tuya na kuan
Pasalamat por kita magpasiring digdi sa tuyang tema ngonya na pagkaaga. Si samuyang family friend si Joby, si Joby Trillanes. So lubong po tabi sa Miyerkules na. So ano yan? Sa Miyerkules na po tabi ano ini lubong kan sa indang mga kapamilya na namaaram na po tabi. Na maaram na po tabi sa ibabaw kan kinaban. Okay? Na maaram na sa ibabaw kang kinaban. Dali lang ta anapon ta digdi ha. Medyo kuwan kasi wala ta may dakulon so dakulon na nagpapasalamat mo siyempre so pamilya Almonte duman sa mga grupo, mga rescuers po tabi na iyoan nakakuha po kay Pastor Almonte, yung 85 years old na nakuha ng gadan dyan sa bulod na porsyon kan Tabaco City. Nagpapasalamat po tabi yung pamilya si samuyang kapamilya na ini nyamo Juby. Di bali ha. Ang lubong po gigibuhon sa Tabaco City. Yaon dyan sa Kabangan Colom Barrium sa Tabaco City. Sa Miyerkules na ini ha. Tapos so grupo po tabi kan Waisar team na matauso pamilya ka ini so aki kan nagadan mataunin 50,000. Kaya lang tinanggihan ata tinanggihan team ito kan gobyerno team kan gobyerno government team tinanggihan po kan kuan. Salamat po sa mga grupo kan rescue team diyan sa Tabaco City, siring kan PNP, siring kan BAP, rin pa Coast Guard, gabos yan, sarong grupo yan. Tapos so multi-sectoral group kasi yan na yun nakakuha doon sa bangkay po sa bulod ni Pastor Trillanes dyan po tabi sa Almonte, dyan po tabi sa ano yan, Tabaco City. Yugon mo yan 125 meters so nahulugan, Darwin. Day naman talaga, day nang balikan pagsiring kayan. Kung mabuhay ka pa duman, grabe magasuuran ka itong panahon na ito. Day naman talaga makabalik. So sabi nga ni po tabi, condolence na lang po sa pamilya, ha? Condolence sa pamilya po. Almonte, dyan sa Tabaco City. Then pasalamat bang kami duman sa mga nagtarabang na makuha po tabi an bangkay. Iya po. Dakula pong salamatunon sa Sendo Gabos. Okay? So anyway, pasiring na kita digdi sa tuyang programa. Ini po na issue may kinaraman ta si Vice President Sara Duterte nagkuha na siya kasubanggi kasuhapon. Ano yan? Taram na siya. Nagtaram na siya po tabi kasuhapon. Sabi ni Vice President Sara Duterte,
preparado niya na hampangon ang impeachment complaint. Tani po nasa kamot na ini kan Senado. Preparado niya po tabing hampangon ang impeachment complaint. Sinabi niya po tabi na God save the Philippines. God save the Philippines. Siguro na sabi niya po tabi ini because nahihiling niya po tabi na talagang grabe po ang politika digdi po sa Pilipinas. Di ba? Do sabihon ta po tabi na igwamanin pagkakasala siguro. Pero the point is nata gabos kamo mga kongresista gabos kamo malilinig. Gabos ba kamo malilinig? Mas dakol pa nga ni yung pinaratos nindong pirak eh. Di ba? Bako man po kamo malilinig gabos eh. Bako man po tabi kamo malilinig gabos. Tabi. Dai na po. Dai na kitanin. Dai na po tabi kaya pa kan Pilipinas nin panibagong riribok sa lado kang politika mantang ang tao, ang mga Pilipino nagsasakripisyo po tabi ngunyan, nagtitios ngunyan ang Pilipinas. Antakin nyo, ganun yung ang realidad ka ini ining impeachment po matatakil ini by June. June. Sabi kan Senado. Kwanda dapat sa plenary. Ang plenary po, binubuksan yan sa pagbubukas man kan sesyon. Tango niya nakabreak June 2 ang tabi, June 2. Pero kita naglalaom na yung mga senador gigibuhon ninda po tabi yung sa indang obligasyon sa banwaan. Gigibuhon ninda po tabi yung obligasyon sa banwaan kan mga senador. Sa irarom kan konstitusyon kay po nindang aksyonan iyan. Iyo, kung igwa man po tabi, nin inaapodigding kuan, sabi ko di baga sendo an impeachment complaint, iyan po tabi, saro na political process. Legal, because papahalion mo sa pwesto yung sarong impeachable official kung nabo mag-resign. Papahalion mo sa pwesto. Pero, political in nature. Political in nature yan. Dahil magiginibo po tabi. Dahil magiginibo. Political in nature po tabi yan. Padarakulan ininoy nin suportadores. Pandua, pinagko-question pa po tabi because nata tamadalion. Isipon mo, so pang-apat na impeachment complaint, dapat po nga ni uminagi ito sa inaapod na sa inaapod po tabi na Committee on Human Rights. Taduman po ma-dissect kung igwanin katotohanan itong mga reklamo na
ipinagbabarabad po. Ta kasi ang nagyari, parang duman na kinuaso ebidensya, duman sa Quadcom. Kung ilingon mo po tabi yung proseso ka impeachment, null and void. Yun mo yan, pagka-file kan pang-apat na impeachment, nasala na nga ni, dapat saro lang po tabi sa sarong kuan. Sala na nga ni. Pagka-file kan pang-apat na impeachment, dinara sa plenaryo. Pinagbutuhan po tabi, itransmit sa Senado. Yun mo yan. Para bagang auto na parang jet plane, parang fighter jets, kakaskas. Parang fighter jets. Dua digdi po ang nahihiling ko na rason ko na tagaro fighter jets tabi. Number one po tabi, dahil man talaga sinda naglalaom na madidesisyonan po tabi kan, ano yan, madidesisyonan po tabi kan Senado an impeachment complaint because, sabi ko ni Sendo po tabi, matapos na baga ang 19th Congress. Tapos na po. John 2, igo na lang po tabi sinda din kinsing aldaw. Ta kasi, alim po John 2 nag-resume. Dahil man yan tulos po tabi papag-urulayan because masit pa po nin proceedings yung Senado kung ano ang dapat naggiribuho ninda sa oras na yan. Pirang aldaw pa po. Tapos by June 15, ma-break na naman po tabi ang Senado. Why? Kasi tapos na po sa term of office ninda. Dahil mo man pwede na idalion yan, arugad Quadcom, na idalion po tabi, tapos sa mata ninda, convicted na. Hindi ho ganun. Anhiling ko digdi, ipinay lang po tabi ng impeachment na aram nindang posible po tabing mabasura man sana, masasayang man sana po tabi, just because tabi, gusto nindang pasupgan lang so vice presidente ni Nosto. Masabi na may kaso so vice presidente. Iyan na naihiling kong pinakarason digdi. Di ba? Iyan na naihiling kong magabat na rason. Gusto lang po tabi ninda na mahiling pag-urulayan kan tao tangani na maraot so vice presidente. Kaya lang, ang problema, taso tao, dahil naman nagtutubod. Nagtutubod ba ang tao? Dahil na po. Kasi nahihiling na po tabi kung ano ang diferensya, inidali po tabi ang impeachment just because yung GAA otoduman, mainit na sa Supreme Court. Just imagine, si Alvin Ilchico baga, so sa ABS-CBN, in-interview si si Amy Marcos, yung Senador Amy Marcos, tugang kang presidente. Ang sabi niya, ura man daw pakaaram sa tugang niya. Ura man talaga. Te sinusuyo mo yan, may mga blank items talaga, may close parenthesis nga ya. 1.3 trillion. Ang sabi ni Amy Marcos, 1.3 trillion. Ang ibinugtak sa 2025 GAA para po sa flood control projects infrastructure na dai po tabi aram kung anong klaseng flood control. Saro sa ng item. Sa kabagakayan, gustong sabihon, tama yung sinasabi ni dating Presidente Duterte. Naigwa talaga po tabi nin blank item duman. 28 lampas ang alas 6.
Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mantsa pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mantsa. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob. Sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Igo na kita nin
33 lampas ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to Milman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, clap.
Alright, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini 39 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. So sige. So iyon na po ini ha. Sabi ko baga sendo, may problema talaga kita digdi. May problema talaga kita digdi. Pagabot po tabi digdi sa pagabot po tabi digdi sa issue kan ano ba yan? Sa issue po tabi kan impeachment complaint. Tanay hiling tala po tabi kung ano ang ginigibo kaining kwanta. Ginigibo. Ngunyan paran, so igwa pang nagharabol duman sa kwan. 25 pang 25 pa po tabi na kwan. 25 na kongresista. Kasabay na duman si Gabos na Sodoa sa Ako Bicol, si Representative Saldico, tapos si Hilbongalon. Tas si Hilbongalon, Attorney Hilbongalon, iyo po ang saro sa masirbi na ano ba yun? Siya ang masirbingon niya na prosecutor. Siya. Dito pala, ura man si Congressman Saldi kan nagpirmahan. Pero si Congressman Joey, dahil talaga nagpirma. Hindi siya nagpirma. Tama initabi kong Joey. Bilib ako sa imo. Dahil ka na dyan mag-intra sa na yan. Ako nahihiling ko digdi, anahiling ko digdi, ibaan nasisirip ko sa oro impeachment na ini. Diba? Dahil nang nagsabay, nag-oro intra. Bata sabi ni BP Sara Duterte kasuhapon, pinag-isipan ko ngaya talaga na magpresidente. Gustong sabihin, presidente talaga yan. Sa nangyayari ko niyan, presidente yan. Ang ganahan dyan, kung si Romualdez dyan ang ganahan, ang ganahan ni Romualdez dyan, makadaya. Kung di siya makadaya po tabi, makimayrak. Iyo. Makadaya. Pag nakadaya, iyo. Pero pag, What were the top 3? pag daya nakadaya, tabi, pirde. Tapos sabi ko sa ito, si Vice President Leni Robredo, wala na eh. I don't think na madalagan pa siya eh. Na sa nangyari, dahil na. Kaya ang frontrunner digdi, iyo po si BP Sara Duterte, na talagang siya ang talaga siya putabi ang kigibuhanin paagi tarabo sa iya. Arabo sa iya ining mga congressman tapos speaker. O takalaban gani. Di ba? Kalaban. Gigibon mo gabos, gani po tabi na ma-discredit mo. Ibaga, i-discredit mo eh. Yo. I-discredit mo po tabi, tangani na gumana ka. Tapag dahi, matutudas ka talaga. Iyon na yan ang kwan dyan. Iyon na yan po tabi ang pinaka-issue dyan. Yan ang pinaka-issue talaga dyan. Kaya, ano yan?
Kaya po tabi, dapat po na kita mismo po dahil na kita dapat madara sa masala digdi ha. Dahil na kita dapat na masala digdi. Pag nasala pa kita, may mga diferensyaan sa tuyang alimantak. May diferensya po sa tuyang alimantak pag nasala kita. Kinakaipuhan ta po tabi na maging ano ba yon? Maging matibay. Pilion ta sumarhay. Diba? Sa bagay, dahil man nakakasiguro na si Martin Romualdez ngunya na susunod na kongreso kung halimbawa baga, taso kalaban kay ni pirmining tayong kalaban eh. Tapos na pag-araman na kadaklan pala na mga makusog na kalaban, pipa kwa niya. So, pipa atras or kung di man mag-atras po tabi, pipa disqualify. So, ngunyan baga, may kalaban baga di babae. Pina-disqualify, pero pinabalikan Supreme Court eh. Bumalik ka ngayon naman. Kaya nga pwedeng siring ka. Pwedeng siring ka yan. Bako nagka-inguragan. Nagka-inguragan baga. Dahil man pwedeng ganun eh. Dapat tawanan mo nin tsansa na may lumaban. At yan pinakamatibay. Dapat may labanan na mangyari. Igwa po tabi nin labanan dapat na mangyari. Pag dae po, ora talaga. Sabi nga ni po tabi, da ngayang siram iyan. Da ngayang siram. Dapat so igwanin labanan na mangyari. Kaya so, madunong man so, ano ini? Madunong man ngon so Supreme Court. Garo nga nakakagulpi na kamo. Garo nga nakakagulpi na kamo. Sabi kan Supreme Court, garo nga nakakagulpi na kamo. Aber daw. Bako. Bako. Nenguragan. Dahil na bagang kuwan ngunyan. Dahil na baga po tabi ninda kuwan ngunyan. Dahil nang ribok-ribok so komelek. Dahil nang ribok-ribok po tabi so komelek. Sige. Tabi. Iyon na yan. Yan ang pinaka-importante. Yan po tabi ang pinaka-importante. Kaya lang, ang problema, nasubrahan man. Nasubrahan. Sige. Anyway, igwa na kitang 47 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi man sa Albay, grabe naman. Pagrulayan ta daw ini po tabing kuan. Pagrulayan ta daw po tabi ining nagkapirang mga issue. Labo-labo na. Labo-labo na po tabi. O siyempre, siring ka, alanganin man na, day ka day ka po tabi lakaw. Ang labanan mo niyan ding magabat, iyo po ang gobernatorial. Iyan ang magabat. Between Kong Joey tapos Gob Noel. Kong Joey then Gob Noel. Iyan po ang medyo magabat na kuan. Medyo magabat po tabi na labanan.
Iyan an kuan magabato na labanan. Day man ki nakasiguro digdi. Da kasi maski sa barangay, sa mga barangay, banga talaga eh. Banga talaga ang nangyayari. Sabi nga ni Potabi, nasa kuha na sana. So, apo digdi, nasa mga lideris na sana ini. Nasa mga lideris na lang po tabi ini kung ano ang mangyayari sa May 12. Diba? Kung ano ang mangyayari sa May 12, May 12 po. Yan ang eleksyon eh. Diba? Kung ano ang mangyayari dyan, iyon na. Sa kabagasan. Anyway, ilingunta na sana, madali naman sana yan eh. Pirang katurog na sana yan. Patapos ng Pebrero, o sa Pebrero 28, kuha na, national campaign na, ano? Kampanya na po tabi sa nasyonal. An Pebrero 28. Tapos, Marso 28, suso lokal naman. Lokal naman po tabi ang mga kampanya. Pero kung yan gani, mas hidig di sa lokal, dahil mo naman makuha na daing kampanya eh. Labo-labo bagang kampanya. Sige. Dahil naman, kumbaga, adigdingan isa tuya, baga, pagka-eleksyon kan 2022, nagpaingalo lang kayo din mga sambulan. After that, fight naman. Iyo, na dahil naman ki, Kwan, actually, dahil naman ki, ano ba yun? Dahil na po tabi nin, paligoy-ligoy, diretso na po tabi, politics na, marimboko na. Ini po, magiging silensyo kung pagkatapos po kan resulta niya na 2025. Kung ano ang mangyayari niya 2025, silensyohan na yan. O kung alimbawa ngaya napirde so mag-agom na Rosal, gobernador tapos mayor, kung napirde, dahil na, tapos na ang boxing. Kung mapirde man po tabi ining salado kan ko, mapirde man po. Tas yan man sa abutan ta, gana o pirde. Kung mapirde man, tapos naman ang boxing. Dahil naman ki, kwan yan, dahil naman po tabi ki mga aabangan kita kayan. Tas sa duwang eleksyon, kung manggagana ka talaga. Sa saro, dahil pa. Pag napirdihan ka, giraray, dahil nang dapat na, kumbaga dahil ka na ngayon ay kidapat na ipaliwanag. Dahil ka na ngayon ay kidapat na ipaliwanag, tayo na talaga, dahil na mangyayari. Diba? Iyan na po yan. Tapos na ang boxing, kumbaga. Dahil ka na ngayon paparahiri, tatapos na ang boxing. Diba? Tapos na eh. Kaya, sa mga politiko, iyo yan, pigabangan. Maghanap na sananin iba. Sabi ko lang, sendo po tabi, mas magayon digdi. So, kaya tumagang mga panahon. So mga, ako, alo yun na digdi. 18 years na ako digdi. 19 years sa Radyo Pilipino. Pirang eleksyon na po tabi, kada tulong taon nag-eleksyon. Pirang eleksyon na po tabi yung inaagihan ko. Okay, tumagayon nun ta. Yung mga darakulang politikong yan, nagurulay na sana. Dahil man ki labanan na talaga. Ang labanan na lang po tabi. So mga sanggunian, vice, mayor, vice governor, yan na sana po tabi talaga yung labanan. Pero about sa governor, sa congressman, sa kuwan, dahil na. So daing iriwal, tabi, and remember na ang iriwal ngon yan, bako sa naman sa mga, minsan sa mga politiko, nagirilingan, nagiristoryahan. So mga suportadores, iyan po ang nagiriwal.
Sa barangay, may nagsuruntukan. Tapos sa media, sa media, kulang na sanang magsuruntukan eh. Rarautan digdi, rarautan duman. Iyo baga nangyayari ngon yan. Kaya, sabi ko sa Indo, pagkatapos kayo ng 2025, sana tapos na po. Halimbawa, talagang sabi ko iba sa Indo, salado kan mga Rosal, mapirdisinda, tapos na boxing. Dahil na, tapos na. The end. Salado kan ko, na iyo po tabi digdian halos sa kwambaga, siya po tabi, sinta talagaan gusto na magkabaraguhan, kalaban po tabi kan Rosal, kung madublihan ka mo, end of the world naman yan. Dahil naman dapat kamong patunayan. Tangani na, tranquilo na lang kita digdi. Dahil sa ito, dahil ng mga kurukaso. Tayan pa, maribokon pa. Mas magayo na, so nakatukaw ka, tabi, nakatukaw ka na dainin question sa imong pagkatawo. Iyo man sana yan. Dahil masasabi, gana ka talaga. Iyan ang pinakamagayon. Kundi dahil na hindi kayang masursi pa, dahil na kayang masursi pa, dahil na kitang magiginibo dyan. Tapos na eh. Paano pa kaan? Nagkaralada na kumbaga, ay nalada na ngaya ko. Ano pa man ngaya? Dipisilo na sursihon po ang mga bagay na nangyari na. Diba? Dipisilo na yan. May sabi nga ni po tabi, igwan na ngayon noy ninlamat. Maski po bilogon mo girarayan, ano mo napasa, tapos nasulit mo, bilogon mo giraray, igwayan po tabi nin latak talaga. May latak yan. Dito na yan po tabi pwedeng sursihon pa. May latak na nga ni. Tapos na tapos na sabi nga ni po tabi, tapos na nga yan ang unboxing. Tapos na unboxing. Ano pa man kaan. So dahil nangya kitang magigibod yan, tatapos na sa boxing. Diba? Sige. Kaya ngunyan, kaya ngunyan po tabing eleksyon na ini, nasa sendo na sana po tabi yan. Sabi na po tabi, nasa sendo na sana yan kung anoan. So pinakamatibay na nindong kampanya, so pinakamatibay na nindong utik, gibo na nindo. Tapos, number 1 po, kwarta. Kwarta. Taiyan ang, sabi nga ni po tabi, yan ang pinaghahanap kan tao eh. Pira. Pira-pira lang. Kwarta-kwarta. Yan ang hahanap. Iyan po tabi ang pinaghahanap marhay kan tao. Sa kabagasan. Pagday kanin kwartangon yan, babay ka eh. Day ka man mabutuhan talaga pagday kang kwarta. Kung may kwarta ka iyo, saka, day ka talaga bubutuhan kang tao. Tipisilon. May mga kwan manaso, mga intelihenting butante na dahil man kay puan, jawatawan mo kukaon yan tapos dahil man giraray ikabubutuhan. Igwa man po nin mga siringkaan. Kaya lang, sabi ko ni Sendo, habang nagbabago yung panahon, habang nagbabago yung panahon, gagabat man po sa kabugtakan. Sabi kang kumilik, isumbong ngaya. Dapat ngaya, dakopon. Nadakop, so nagpapabakal, so nagbakal. Dakopon. Natapagunan nindo. Alimbawa ako man so nagtatao kang kwarta na ta, mapadakop pa na ko sa indo. Ano ka mo siniswerte?
Halimbawa, so ako naman, pigtatawan ng kwarta kan, leader kang kandidato. At mapadakop man ako sa imo, ano ko tonto? Siyempre, isi-secret ko man isi-secret ko man yan, no, hindi man pwedeng siring ka, secret man. Saka, secret, hindi man pwedeng tasala. Diba? Sige, anyway, on minuto antes mag alas 7, maparam na ako.